Nimba na oras yung manen papagayam, itarogon daw ay kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga ingkam napili ay tampok dito ilayang channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Ispalin niyo kumati anak ko. Di niyo ipalubos ang mapukaw kada kami. Nagmulagat. Diyos ko, apay akas tamat ng tilangana. Matay samat ng anak ko. Doktor! Nurse! Arayatan niyo di anak ko! Ni Placido tayo mawawag. Hello, honey. Umay ka kuma dito yung ospital. Itamat lang! Miguel, apa ade mo kadwa ni Amira? Nagbati pa lang iti balay da nanang. Inakto alain ito malam. Tapang irubrubuatan na karagiti arawatan na. Ngayag na dito balay. Nadalo sa ako ti sila diyaw. Kun kabarbaro jay arpaw ti paapagyaw. Pati supot ti pungan, kun ulas. Kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak nanang. Nadaras mo't kaya manakaipak ni dagiti catering services. Tawa ng pulusan ti waray iti arubayan. Ay uwan Taim may mat dagiti kaaruba at timulong ang nagipak ni itay. So nga itay nalpas ti panagipak ni. Kat ingkatangak matan iti meriendada. Rebeng na lang nanang. Isot pagsayatan na no. Agkakasinurutan namin nga kakaruba. Agam no ada kagurguram. Sigurado adi daw masidag. Ay uwan Angam may sabalik man ti saritaan tabaraw. Kumusta nga rudan ni abalayan? Kuha na nang, damgis lang ti sugat na. Saan ano puruan iti panang paltog ni Buyong kinkuha na? Kurt, anya nga ron ti plano ni abalayan? Mapan ka di agreklamo kadag iti pules? Saan ka nun nanan? Tanatagbat na matisakan Buyong. Nakarakaro di sugat ni Buyong ha? Kasano nga rudan no rautan dagiti tao ni Mayor anak ka? Iso nga roda kinasarita mi kinamira. Nga umay kumapay lang dito balay. Anya? Apaya mo lagatan da kiti kastana na. Kaya't nga ron ni abalayan ti umay paila makipagyan dito'y balay. Dahil tangarot ti parikot mo iti asawak. Tasaan na kayak nana. Ay, uray siya. Pasensya kan, Miguel. Jakmat kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Ano niya? Apay nana? Ipagarup to pa'y dagiti tao. Asyak mat ti sinangpetan ni abalayan. Ay, jak kayat. Ay na, man ano ko man kastantuman ti bagada nana. Ay, nakababain. Wala. No diyo kayat. Awan parikot nana. Tauray ni katugangag. Di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Atang, aday baga ka na kayo ni Miguel. Sikalatan ti mangibaga amera. Nasaysayahat mo't lang no sika. Anya ka diti ibagayaw. Tapay nga pinpin na tudun kayo murtay. Iba ka mon, Miguel. Kuan, tata. Gapo iti panakiririyo kinibuyong. Apon tinang paltugan na kada kayo. Nagtulagan mi kini Amira nga umay kayo pala makipagyan kada kami. Anya, umayak agyan iti balayaw. Da kami kan ni Amira, tiyawid mo iti pagtaangan niyaw. Uwan tata, iti kasta. Masigurado miti siguridad nyo. Tama nga nung may da kayo rautan dito balay, dagiti tao ni Mayor. Saan ka mabutan? Nakasagana ak amakipin na tayo no iso ti kayat da. Saan kay kuman ang makipinatangkan tatang? Awan gaway yo, nakapsot kayo. Oo, lakaya ka on. Saan kun akabutang ni patay? Maluksawak una iti pananggabur na kada iti pagay ka. Sapay dandanin maapay. Bayan nyo, tatang. Uri kat ti malapag sa adan ti eskwilaan ti ginaburanda. Saan lang nga eskwilaan ti plano da ngay patakder iti dahi dyan taltalunag. Kastangag peso, Amira. Plano pa ni Mayor ti mangipatakder iti ospital, restaurant, kan kondominium. Awan ton at talunag no may patakder amin lagi dyan. Dahil iti tirikat na tamakital-talon tayo lang. Iso nga raw nga ilablaban mi ama agraryo kumati dagati mayaw. Nayaw-awanan ti saritaan tayo. Kwa, tatang,
Kasano? Mayat kayo nga umay pailang yung balay mi? Kayat baraw, mabainak ka ni abalayan. Kaya mga no'y pagarop ni Boyong ang napabot nga na kaon iti panang paltog na kanya. Isungagyanak lata, diti balay ka. Nay, Miguel, apa adi mo kadwa ni Amira? Nabati pa lang yung balay da, nana. Inak to alaan yung malam. Ta pangirobrobuatan na karigiti arwatan na nga iyog na dito balay. Nagalusakon ti sila Diyo. Ken barbaro di arpaw ti paapagyo. At isupot ti pungan, ken ules, kabarbaro amin anak ko. Agyaman ak nana. Nadaras mo't gayam anak kay pakni ti catering services. Tawan pulusan ti waray ti arubayan. Ay huna, taimay mat dagiti kaaruba at timulong anagipak ni itay. So nga itay nalpas ti panagipak ni, ay ingatangak matan ay ti meriendada. Rabeng na lang nana. Isot pagsayatan na no agkakasinurutan amin nga kakaruba. Angam no da kagurguram. Sigurado nga awan ti umasadag. Ay huna, may sabalik man ti saritaan tabaro. Kumusta nga rudan ni abalayan? Ako damgis lang ti sugat na, nana. Saan mo't anapuruan iti panang paltugkin kwa na ni Buyong? Kahit anyang arod ti plano ni abalayan. Mapan ka di agreklamaw kadagiti pules. Saan ka nun, nana? Tanatagbat naman ti saka ni Buyong. Kun nakarkaro pa iti sugat ni Buyong ng ni tatang. Eh, kasano nga rudan no? O may rautan na mayor. Iso nga rod a kinasarita mi kini Amira. Nga umay kumapailang dito'y balay. Aniya? Oh, apay mo lagatan na kiti kastana na. Kaya't nga rin ni abalayan, di o may paila makipagyan dito'y balay. Ay, tangalot ti parikot mi iti asawak. Tasaan naman ang kayat na. Uray siya. Pasensya ka, Miguel. Nandiyak mat kaya't nga umay makipagyan dito'y balay ni abalayan. Anya? Apay, nana. Pagarup to pa'y dagiti tao, asyak mat ti sinangpatan ni abalayan. Ay, nandiyak kayat. Nana, man ano kumano kastantuman ti bagada? Ay, nakababain. Wala, no diyo kayat, awan parikot. Tawuray ni katugangak nga abalayan nyo, di namot kayat ti umay makipagyan kada tayo. Uray, tanatalgan mo tan, di kasasad, anak ta. Inakmod kita ni Buyong, hindi klinika, tigayim ta, doktor. Uray, kasi naglaang din ospital. Alawan, ngam di ka unay agbaybayag Baran makariingan ti anak ta. Kayat ko adata ti umuna na makita, hani. Saan nagagbayag? Ala, mabana kon. Aguray ka, adaman pa'y ladamagag plasido. Anya na ita? Ituloy mo ka di dya imbagam apa-arestom kadagiti pulis ni Matias, gapo iti panang tagbat na kaniboyong. Wan, isungay nawagag ni Epe. Ibaga kinibuyong ay darom na ni Matias. Itak lang tilaing kan kinatangkan da yala kaya. Bay amon, uray kat pinaltugan mat ni Boyong ni Matias. Romba nga ikaro ni Matias, ti katukad ti basol na. Amanos daan wa, tanakapag din ng randamat nga agpadpada. Nakarkaro tinapasama kinibuyong. Iso masapol nga agsungbat da ya Matias. Kumusta ka, Buyong? Nasakit ko na ut-ut pa ilang tisugat ko, Mayor. Agsag-kisag-gingak pa ilamag na. Nabuntog kan tumat, ngagtaray. Iso na tagbat na ka ni Matias. Agimbag lang tisugat ko, Mayor. Agsaga na lang ang dayga amatyas. Agtanang ka. Ang mga ano nakarkaron tumanan ti aramidan king ka ni Matias. Dandaninak na patay, Mayor. Isarong banglaang abumalasa. Pinaltugan mo titakyag na, saan ka day? Una ang damgis lang, Mayor. Di dati pagkunaam, asan mo nga mo ti pumaltog, tadi mo na purwan ni Matias. Iti sumaruno, kat matay ton baban iti bala ti paltog ko, Mayor. Tondo! No pumalas ka man, sana nakastawagas. Anya nga rod, Mayor. Idarom mo, pabalod mo. Anya? Nasaya-saya at numatayan, Mayor.
No patayam ni Matias, ibagadan tumanan na siya kinang bilin kan ka. Katukas tati mamati na giti tao. Maabak ako no at direksyon. Unang kaya't ko ti makabalas, Mayor. Mabalas mo lahat na. Babaan ti panang paibalod mo kin kwa na. Idarum mo! Siya ti magtulong kin ka. Sige man langan, Mayor. Tawagak ti abogado. Kastamat kan hepe. Tay sudat mga sikaso iti asunto asangwag ni Matias. Apay nakalidliday kayo mutan. Malitayanak tayo ruburubuat bumutan ng iti arawatan malakaw. Kunami mat, nga umay kayo pala makipagyan kada kami, tatang. Mabainak akan niya balayan. Tapos ladwatan nga nyawil ni Miguel Ibalayan na nusurutan ka. Alakot, saan kayo nga rodon nga agliliday at tatang? Uri kat inal daw to asarungkaran kayo dito'y balay. May kawak to sarsarungkaran naktulangan. Saan kan akadwa dito balay? Tatang, uri siya, maliday anak mo't amang paano kada kayo. Naman niya nga rod. Nakiasawa ak mo't tan. Maawatan ka anak ka. Ni, tatang, adan sa Tim Miguel. Sukunin na kun. Isulakit din yung nakatricycle na nagsardang iti arubayan. Tatang, saan kay kumaunay nga glidliday iti panangyawid kon iti balasang yun yung balay? Ikarik, saan kun to asaktan? Sapay ko maata matakdaram lay ta akarim baraw. Ay na, wen tatang, ay ayatik unay iti anak yo. Kat saan kun to nga ipahayan iti anyaman ang pagsakitan tinakam na? Mamati kadang ita nga ipagbagam. Ta amu ka unay. Ala, ket sapay ko ma. Ta maipaayan na kami nito iti apo ko kanya apalayan. Wen tatang, at danto ada agos taywanan yung apo ko. Tamong baraw. Ha? Anak kan apo ko tirayaw iti pagtaengan. Wen tatang, kat no kayat ni Amira, di uray sang adusina ti agbalin nga anak ni. Ay sususan mo ta. Ano unay mo ta na ita sangapulo kat dua. Ikatam ti sangapulaw ta. Dula ang ti kasayaatan nga anak yaw anak ka. Anya? Lalaki di lalaki kan babae. Mabali na. Uray no. Ang sarding kay taon. Ni, tatang, ada patrol car ti pulis ang nagsardeng iti batog ti balay. Malasin ko di imo na adim saag iti patrol car. Imot patrol man rako yan ay jay. Anya nga ti ibagada kada kayo tatang? Umay ka. Sabtinta na iti pulis. Da kayo latan ti makisarita tatang. Mapanak iti ayan ni Amira. Ang mga nuag nervyos iti yaay dagiti pulis. Anya nga tati baga dagiti pulis kini tatang, Miguel. Diyak mo. Tadyak mo pa imasadag iti ayan na, Amira. Tingata pa nagdinang randagan ni Boyong tirason. Nga imay dagiti pulis. Takil ti atap ko akasta. Nagdarom nga ta ni Boyong. Mabali na kasta. Amo mo ten, mayor ti amo na. Kan sugsug ni Don Placido. Sa nabara pala ti papangriman na kada kami kinitatang mo. Ha? Oh, ni. Tiliwad dan sama ni tatang. Oh my God, mapantay dayan da. Parwarendak di tayo. Di nakibalaw. Parwarendak. Tatang, ang kalma kayo lang. Ang mga no, high blood kayo. Nagakade, amay lidliding latan na iti awaran gaway akas kada sayaw anak. Tatang, di kay madanagan. Mapankam to kini Amira karag iti namnamaen mi ama katulong kada tayo. Iti kasta, saan kay ngagbayag dito pagbaludan? Gusto ti atap ka. Asinugsugan ti mayor ni Buyong. Tapno, paibalod na. Tatang, aramidan mi ti amin akabailan mi kini Miguel. Tapno, makarwar kayo iti kabiitan na panawin dito pagbaludan. Agyaman na katurne. Sige nga ron. Bye. Oh, asino di kinasarita, mani? Apay kasla naragsak ka. Talaga maragsa ka na, Agripina.
tiniliwan dagiti pulis ni Matias katanda ni di pagbaludan. Nagdarasan? Natural, mayor ti asawam. Isuan na lakal lang di pa nakaipisog ni Matias iti pagbaludan. Mala, sapay la ko ba? Tayson ti pangrugyan dayjay amatyas nga agkorno kada tayo. Gapoy ti panakaibalod na. Agkorno man wenno saan. Napudot lang ti ulok keng kuana. Katita na baludan, adadan adi na malapdan, ti parang pagabur ko kadagiti taltaludan na. Kuma, inton malpas ti panagaapit, ti pananggabur mo kadagiti talon na. Tapno adan tumat pagabang na kadata. At nadulat na pagabang na. Tasan pa'y madlang ay suamin na taltalunan na kat magaburan. Wan angam nakasaysayang dagiti nagaburan a kapagayan ni Matias. Aglalo kat daydayawan daan na bunas dagiti dawan na. Apay kumamasayangan ka. E dento tasan met adat tatakim pagay kadagiti nagaburan. Ugayam. Awagak manan ni Engineer Juan. Tay tuloy na ti aggabor. Naggapuang Miguel. Apay nga itakalaan nga sumagpat. Nagapuak iti opisina ni Atty. Macario. Napan ko inyo man, no kasano nga makarwar ni tatang iti pagbaludan. Kat, anya nga roti ko na. Kunana adi kayo na yagdanang. Oray kat, attempted murder kanulaan mo ti kaso ni tatang. Asikasunan to kano ti panakapian sana. Tap normaren. Ay, agyamanak. Nakasaysaya atak ni tatang, Miguel. Siyempre, imbilang kumutin nga amak ti aman. Kaput agasawatan na mera. Mabit lang. Agun-una ti cellphone ko. Sino nga taday tang mawawag? Nimot manong pan yung... mabit lang. Hello? Anya? Gaburan damanan ti kapagayan ni. Owan. Sige. Bye. Anya? Miguel. Intuloy da ginaburan ti kapagayan ni tatang? Kasta ti ko na ni manong pan yung... Sana mabalin. Masapol nga sasarita kami nga muna sa dagabor. Bay amon, Miguel. Ang mga nasikamot ti maisagmak. Sana mabalin, Amira. Mapanak. Kasaritak na kita gabgabor. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sige! Gaburan nyo lang na dagiti pagay ni Matias. Sana na may parit na kabaludan. Mayor! Di Miguel, iso tidimtang nga nakamotorsiklo. Talaga ka rin nga awan konsensya yun, Mayor. Makita yung matadandanin maapit na gitipagay ni tatang. Ngamin tuloy yung palang pinagaburan. Gapo tamagagaran akon amay patakder di pagadalan apagadalan to nagitubing, Miguel. Wala nga, saan kayo pa'y nakapagtungtong anasaya at kinitatang Mayor? Tanya ko matipagsaritaan me. E dento adagakpet na ito'y. Gatang ko na ito'y maawatam. Pudno agatang nyo, Mayor. Kukayo. Nga maday lablaban mi itira ito adaga. Kat no matuloy ang agraryo, kukuamin. Tondo! Gapoy ti pingat yo mangilablaban. Agbalbalin kayo nagamrod di tinaga. Maawatam, Miguel. Mayor, intuyang ti gobyerno alinteg ken paganurutan ti surutan tayo kuma. Itulok yo kuman ang agraryo tinalawa akataltalunan nyo. Pato apangkes. Aging gat si bibiyagak. Agtalinada kukwak tinagatang kwadaga. Gatawan sa bali ang makaagaw kanya. Apay ngayon may kamanan niti pagbaludan, anak. Gaputa da ibaga kada kayo aron bang amaamon niyo tatang. Nasaya at da ito abanag. At damat dakas. Noanya man dayta, ibagamon. Di na ko mapagagarain. Tatang, napanimigil iti opisina ti abogado. Ni abogado Macario. Anya nga raw, tinagsaritaan da. Tatang, saan ka numot ang nadagsan unay ti kaso yo? Iso adagon daway yung magpiansa. Inkari ka nun ni Atty. Macario at tulungan na kayo.
Agyaman nak no kasta anak ka. Ninto abogado makaryo ti pagyamanan niyo, tatang. Iso ka no ti mga sikaso iti panagpiansayo. Ay, agyaman nak Kahit anyaman ti dakas adamag ako nam. Pinaituloy ni Mayor Placido ti panang pagabur na iti kapagayan, tatang. Anya, ti karasay na mayor. San ko na maura ti panangtian sayo kanya. Aglibasak ni ti pagbalunan. Kat inakarinisot na iti awalan bain. Ay, san, tatang. Di aramidin ti kasta. Di kay aglibas ti pagbaludan. Amangan na masalamaan da kayo kat patayan da kayon. Lakaya kaon. O man patayan dak. May laban ko lakit na ti kalintigak. Tatang, nasaysayat no ilaban tayo lahat ti kalintigan tayo. Babaan ti nasayat awagas. Gam sawan dan agad tinagbambanugak. Napan kinasarita ni Miguel dagiti agabgabor, tatang. Kat padamagad da kayo tumanan. Noon niya tinagsasaritaan da. Apay nga itakalaang manan nga umay dito'y ospital, Placido. Nalipatam ka din at critical pa ilaang ti kasasaad ti anak ta. Saan ko nalipatan ng gapog di kadto nga si Kaswa kaya munisipyo. Sa ako lang nairapin, tiyag supervise dito yung negosyo tayo. Iso, adya ko na makaumumay dito ospital. Mala, agad anos ka, numabambanog kan ka po iti kaado ti asikaswamani. Inrapin ko ba ay akin nita, di gabgaburan datal-talunan ni Matias. Kuma, pinaisardeng mo pailaang. Taisot po ang tinakatagtagbatan ni Boyong. May mayatitan na panaggabor, tanakabaludan ni Matias. Nakabalod man nagpaiso ita. Gamamangan no inton bigat, uno inton sumaruno abigat kat mapiansaan danton. Iso nga rod, apayap-apura kamagaburan, ipagdiswan iti pagkatalat, nakabalod pa ilang. Barang makumpliton ton ti kabura, sakbay arumwar ti kontrabida. Awan ka di pa ni Amira, nanang. Awan pa ay. Siguro kat naimasan dan ti nagsarsarita kini abalayan ni di pagbalutan. So nga aging ga ita kat di pa'y simang pag. Pinakton sukunan. No di tayo pala maura sumangpet, nanang. Ngala, barang no at danton ano madamdama baro. Aywan gayam, kumusta tinapanam? Naranak ni Mayor. Nagbambantay iti magabgaburan at taltalon ti katugangak, nanang. Katison ti kinasarita. Anya nga raw tinagsaritaan yaw. Inbagak, apay sardeng na pala ang ti agpagabor, nanang. Tagsarita dan tupay kinitatang. Nang runagat, dandanin magapas dagiti magabgaburan na bagay. Kat, pinaisardeng na kaday. Saan, nanang? Masapul kanu ang makumplito na magaburan. Iti kasta, marugyan to kanu matan ti ipasdagda nga eskulaan. Talagang awan konsensya day di amayo. Basit laangin nga aldaw kuma sa mabalin amagapas dagiti pagay ni abalayan. Iso ti pagpupungtutan ti katugangak, nanang. Tapanagrik, nanak, at kasdala indadanas una yan. Kumusta kan, Boyong? Saan unay na naut-ut tinatagbat asakak mayor? Nasayat no kasta. Bareng parwarendakan dito'y klinika, tigayem ko a doktor. Imbagak itayin kini doktor, akayat konti rumor di inton malam mayor. Anya timbagan. Kayat na narumwarak mayor. Lakit di, tama itod kung tumatan tibil ko. Awan pagdanagam ta siya kimakamoy ti gastos mo. Agyamanak mayor. Kung gayam, pinaituloy ko a pinagaburan ti kabagayan ni Matias. Nasayaat mayor. Tanakabalod pa ilaang nila kay Matias. Sikan tumanan di agbantay inton rogyan da Engineer Juan ni patakder iskwilahan. Uwan mayor. Kasarita yung tukuman nila kay Matias. Apay, mabuting kakaling agbantay no yak kasarita nga muna. Saan mitkit di mayor? Tapaltog ti armas ko. Dinto tabo ng langkin ko ana. Saan mo atagtagibas sidan ni Matias? Tauray bunang, tigam na. Kat nakarkarom at tinakapaiam. Mayor, alistok lang ang mapatay nila kay Matias. Saan ako nalang sudan?
Tadamgis laang ti panang paltog mo keng kuana. Idento ta si ka. Dandani na putet sa kam. Sukunan ka kumaitayan iti pagbaludan. Ang amada ka man tan. Kat, kumusta ti panang sarong karamo kinitatan? Naragsakan, edi imbagak amabalin ang mapiyansaan iti kaso na. Sapay la ko ma. Ta si kasunto ni abogado Macario ti panakapiyansana. Kat, anya pa'y nagiti daduma nagsarita niya. Imbagak, nga itultuloy lata pagabgaburan ni Mayor Placido ti kataltalunan. Kat, anya ti kunana. Siyempre, nakapungtot manan. Imbaga na nga aglibas ka nga iti pagbaludan. Anya? Sana mabalin. Ang ada dumagsin lang ti kaso ni tatang naglibas. Naitatimbagak kan ko na. Ay na, tidakas na. No ipaypayso na taglibas. Sa bagay, sakbay ang nagawidak, kinasarsaritak. Linaw-law ka na imbag ti panunot na. Isa pa nagkunak. Saan naman siguro apatuluyan ti aglibas iti pagbalutan. Rabi imanan. Nakatulog lata ti anak ko. Diyos ko, maginggat kaano ti panagibibtur ti anak ko. Nagiti awalan pain at ulisan. Di na kumapay lang nagudas amin, hindi nakarinlupak nagiti sultado. Nagriring ti cellphone ko. Masino nga taday ito'y tasaan mo ta naka-phone book. Hello? Hello, kunak. Apay adi ka sumungbat. Ay, ayatin ka, Amira. Kastamat, Miguel. Ngam, ada ko na ibagakin ka. Ha? Anya reta? Nung anya man ti pampanunod nga ramidan. Sanpay ko mga ita. Oh, apay, ada ka di problema? Basta, kung amin, basta, sanpay nga ita, please. No kasta, awan nga ro ti rason. Amira, Miguel, pangasim, dandan ko ma. Basta, sanpay nga ita. apay, anak ka di ti rason. Basta, Amira. jak maibaga ti rason. Ha? Basta sanpay nga ita. Mabalin ka di, ha, Miguel? Amira. Kulak lang harudan. Ay, nagpilit ka. Indurunak. Di ka di makaawat. Agasawatan. Wan, ang asawatan. Ay, ayatan ka. Di ko nak. Sanpay nga ita. Sa anak pa anak kasagana iti da ita. Amira. Pasensya kan. Pasensya kan. Basta, awan mood ko kunak manlangan. Maawatan na ka di, Miguel. O sige. Saan nga rodan? Agyaman ak tukas. Sino ka dulsog? Asimbrek ni ti opisina ka. Di nak may lasing. Kasano nga may lasing ka nakabungot ka. Dakkel siya at pakasang kanyak mal. Palto nga. Saan? Di mo ipatulong ka dyan rin ha. Mga makalbit mo. Mapay. Hindi ko na ano. Tagay na padlagayam ha. Tiyan mo ka. Napalto ka na ko nang nagpaiso ha. Kasi nung atatay kaya babae ang tagtagay na po. Saan ko ang nabigbig na nakabungot. Gamabay ang nakabado itinagay na puraw. Kunarang at dakanunadagsan nga traso kanwana. Awan ba't amok ang napaspasagidak. Malaksid laang kini Amira. Ay, Miguel. Abali na hindi pagkapin baraw. Adi pa'y simningising jay init. Ngam arak matan di sang sangwag. Bayan na kumalaan, nana. May liwak mo minumitarak.
Wan ang itsimpumat ati uminaw. Bigbigat ngam isumat tan ti pagkapem. Araywan na ko nanang. Kaya't ko tiyang may mesa. Nagapa kayo kade kini Amira idirabi eh. Oh. Kuan. Saan nanang? Awan gayam. Rimwar ka din. Iti silid mi. Saan pa ay? Agtuktuk ako maitay iti siligyo. Naalak tinagbain. Tamang ano maturog pa'y laag. Siriring natin iti rumarak. Adda ka di parikot yung agasawa. Kuan nanang. Saan ang mabalin nga ibagak ay tigapulan? Abayada ko, hindi babayadam. Mabalin mo ti rumuar dito klinika ti gayam kwa Doktor Buyong. Agpaimbag ka lang ni Jabalay. Giyaman ak, Mayor. Uwan gayam. Nakabalod ka di pa ilang nila kay Matyas, Mayor? Wan, namjag lang nga mo, napiyansaan dan. Kaya't ko ang makita sa pagbaludan, Mayor. Unya. Tanya pa ilang nga po? Basta, kaya't ko ang makita noon niya tila nga na nabalod, Mayor. Di mon pagtagtakan pa iti oras. Samay sa agsag-kisagking kamay lang nga magna. Di mo Agripina to'y mawawag. Nadyaman nga tanti bagana. Hello, Agripina. Honey, oh my God, hangos dito'y ospital. Tarasem. Abay, marigatan ka di manan nga umangis ti anak na. Saan man hindi pa nagkita? Apay nga ron nga pura anak nga umay dita. Kaputan, nakariigan ti anak ta, honey. No kasta, nalasat nang nipatay. No nakariingan, Agripina. Wan, nakariigan ka ang paiso. Di mo tagsaho. Kitaan nakmadlatan. Anya? Itay kasarit saan mat ka agsaho? Uray, agtungan wano agwingiwing madla kumamat. Pato abanggis. Kasta ka di? Iso nga umay ka. Kasi kantuman ti makisarita kan kuana. Parang sumbatan na ka. Sige. Umaya ka dago sa Agripina. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nanang, ayan ni Miguel, napan ka ni Talon? Sana si Malog iti taltalaw na Mira. Anya? Kat na yung baga na kanyak idirabi, asapaan na ti mapanag padanom. Sa dino nga tati apanan na. Anda iti likod ti balay. Binigbigat na tinapansimok mo ni ti Arak. Anya? Akin inom ni Miguel iti Arak? Wag, binigbigat na ti agmulmulang lang. Itay kwan, rimwar. Kati ti agsublit, ada bitbit nga Arak. Anyamat na ni Miguel. Ay, ada ka di problema yung agasawa, Mira. Awan nanang. Nung nagsayat to pa iti saritaan mi idirabi eh. Apay nga rodakas di ti anak ko anabigatan. Kasla awit na ti lubong. Sinalutsod yung kumaan no ada parikot na. Dinamag ko nga raw, punanamot nga awan. Iso asi ka man enti nagsaludsudak. Ay, kwa, awan. Awan parikot mi, nga amok apagbartikan na. Unan niya Amira hindi kalman. Nga itangaal daw ti panangasikas ni abogano Macarillo iti piyansa. Ay, Diyos ka. Sa pala ko mga at makarwara kung itangaal daw ti pagbaluda. Nagtuok. Matiktikan ako niti unag. Makarwarak laang pinakasarita ti mayaw. Sana mabalin. Basta latan gaburan na iti taltalunag. Naglalo katyak pa'y naapit na iti pagay ka. Louie, ada kami kini mamam. Agsaw ka kuma, winagring kan. Honey, apaya di matlatag saudi anak. Pagulibag ka man Agripina, kansan kang agsagit.
Gatay ka nga. Ako limag ka. Inayaban na ka makisarita, kalbasan na. Sangit ka, sangit. Kasano, malaganan ko matibarukong ko, tanagringan di anak ta. Kapsaan mo't nga agsao. Saan mo apagdamagan na ita? Tinapatag, nakaringan, nalasat na ni patay. Talaga adyak naawatan ni Amira. Apay ang nagkid-kid nga ikutak. Idin to tagasawa kamin. Miguel, Oh, nagudwa mo ta sa nga buti nga arak. Gusto daytan. Amangan na mapartik ka. Binigbigat mo matanti agin inom. may liwanag lang nga minom. Saan kan saan narawang mo uminom iti arak? Wano, siya ka diti gapuna. Agbarbartik ka. Oh. Kuan. Saan ko na ang maawatan? No apay maawatan mo no niya tigat ko asama. Ay, kung naktupay kat aday ti gapuna nga gininom ka. Amira. Kaya ko ti malulawagan. Kung amin, kas nagurigura na kiti rabi eh. Madi ti bagbagit. So, sorry Kuma, imbaga mga roda, itikas na. Saan ako mamata nagluksaw? Pakawanan na ko, Ma Miguel. Sige. Saan ka nagpakaman? Umanahin ka niyak dahit aras mo. Napunasan ti luksaw ko kin ka. Agyaman na, Miguel. Naumpo na ko, Ma, ti makagapo. Oh, Mayor, kasangsangput yung lang agapoy yung ospital. Arak mo't adagos ang tisinangoy yun. kaputag problema akpay lang iti anak mi, no pa'y nakaringan. Di mi makasarita, boyong. Anya, taapay mayor. Naidangarod ti parikot. Awan mo't may lawlawag dagiti doktor no apay. Amangan mo't no naapiktaran ti panagsauna, mayor, itikpan nakapaltog na. Ha? Pato abanggis. Saraw mo't adula amin. Wala, uminom takiti. Sana problema na itang. Amira, nakarubuhat akon. Di ka ba nakasukat? Mabitlaan, orayan naklatan. Paano yung agasawa, Barok? Ay, kuha na nang. Inkaman sa rungkaran ni tatang hindi pagbaludan. Anya? Ay, umayak mag. Kaya't kumot ang makita ni Abalayan. No kasta? Inkay nga ro din nagpulas na nang. Tayo nakirwar ti tricycle. Ay, uwan, Barok. Orayan na ngarbi ay. Miguel, nakarubat ako. Umay ka numot ni nana. Na paano nagpulas? Iso nga urayan ta. Sige nga, Rod. Nasaya at tanlo tayo, amapan. Sapay lang ko ma. Taas kasun adagos ni abogado Macario ti panagpiansa ni tatang. Kastamat ti kunana, idi na udi nagsarita kami. Ti pala kwartata nagkasarti itod ta. Pagpiansa na. Agyaman ak no kasta, Miguel. Naasikin man nakaawat kalaunay. Asawa kan. Katnoan niya ti problema yung kinitatang mo. Problema at matan. Iso di ka nagyama. Boyong. Kaya't ko pa iti uminom. Alam ba yung may isang stage side nga arak, nitultulin ko. Uminom tabay. Gustunan, mayor. Nabartagak matan. Saan ka ba, yan nabartag? Timplado pa lang kainom mo. So, uminom tabay. Sige. No, isuti ko na yun. Inakalaan nga ro di may sa abuti, mayor. Darasam! Saan ka ngagpatay-patay? Nagdaw mauawag. Hindi magkayam, engineer. Hello, engineer. Kumusta kan dito'y pagbaludan, Abalayan? Natuok, Abalayan.
Malagsay. Nakaulda nga kang malmalam. Ado pa iti lamok. Nang roon iti rabi ay. Ay kayo abalayan. Tajay lagit idda ti obrayaw. Kaya kung tirumbar di ti pagbaludan na balayan. Amira anak. Tatang, di kay agkanat. Uray ta kasarsaritan ni Miguel ni Attorney Macario babaan ti cellphone. Barang asikasuan ti abogadaw ti panakapyansa. Wen tatang, as-asikasuan naman siguro itan. Inawagan ni Miguel. Makarwarak lang nito eh. Mapanak iti balay ti mayor. Anya, ay sus tatang ngaya. Di hugam din tagpakita kin ni Mayor. Ano, pagpupungtutan na kayo. Anya, iso pa, tiyan gaganas na ngagpong taon. E din to ta naka-adon, tiyan traso na kada kami akatalunan na. Tatang, ad-adala nga maisagmak kayo, napatuloyan nyo ti plano yo. Saan kayo na mapanidjay no makarwar kayo dito pagbalutan? Napinda sa damag, boyong. Panggap ka di iti anak yu ti bagbagayo a good news, Mayor? Saan? Awan pa kay naigan ti anak ko, iti ko na ka na yung bagadamag. Mabalin nga rod ama-amuan, Mayor. Itay mawag ni engineer, kuna na abasid langan ti magaburan, iti pagdiswanto ti eskwelaan. Di parugyan yun to na dagos. No makomplito ti gabor na, Mayor. Wan, taisot saritaan mi. Saan to nga tangad at dala nga agriri nila kay Matias? Nung makita na, mapatakdaranan ti ilablaban na maagraryo adagayo, Mayor. Ha! Awan karbengan nagagriri. Tadi namat naga, makital talon dalain, boyong. Kasano nga roda nagbaligi da, mapaagraryo ti dagayo, Mayor. Santo ang mapasamag na ita. Pabet takak tigubat itinagbabaltan me, no ipilit na. O sige, attorney. Agyaman kami launay. Bye. Miguel, anyat nagsalita nyo kini Attorney. Kunana nga'y karigatan na arumwar ni tatang itangal daw. Akpaiso? Wahagyaman hak. Ni abogado Macario ti pagyamanan. Taiso ti mangirim-remedyo iti amin. Iti kasta, makarwar adagos ni tatang. Adala pagdandanagag. No makarwar ni tatang. Ni, anya na ita? Kunana, ano makarwar? Mapan adagos iti balay da Mayor. Anya? Ituloy na kano ti makirin ni Sot. Ay na, panag ko na saan adakos amapan makilinawag. Takalintigan namat amira. Ni tatang tinagarabyado. Katrumbang lang agsungbat ni Mayon. Miguel, sika kumatikadwa ka mang parukmakan ni tatang. Angam, saan mo't gayam? Sika mo't imang patpatibkar iti pakinakam na alumapan. Nabayagan na lumablaban kami kini Mayor Amira. Tasaan amay ka natanda gitar aramidin na? Ngam isardan yung tilablaban nyo apan nakaagraryo ti daga ni Mayor. At dan dagiti biyag ana ay sakripisyo o gapulang iti day tatarigagayo. Amira, adda na yit nag-alintag may papan iti day taabanang. Iso ti rumbang nga masurot. Saan kit di ati kayat latan ni Mayor Placido? Agyaman na, iti yumanan pa ng sarong karkanyak iti pagbaludan, Miguel. Saan kay ngagyaman tatang? Asin ang kumapay tagsisinakit? No saan ada tayo matlaan nga kakapamilya? Kaya nga raw, tinagsaritaan nyo itay ka ni abogado Macario. Ikarigatan na kano ang makarwar kayo dito eh. Ingana no umalim tatang. Agyaman ak paraw. Sa dino nga iti pangalaan niya iti pagpiyansak. Di kayag da nagtatang. Usarin mi pala ang tiparwad mi ang nagkasarki ni Amira. Ay, una yan, iti kastaw. Dapat iti kwartayo kat madakdakamat ang ditaw. Saan kumaday ta ti panunutan nyo tatang? Napatpatag ti iruruwaryo dito pagbaludan. Ngam ti duldulin mi akwarta mi kin ni Amira. Kumusta di anak ta, Agripina? Aday ta, matmaturog manan. Saan mo ka di pa yan nakasarita? Sipod na ka rin. Saan pa'y? No kasaritak, kitkitaan nakmatlatan. Nabayag ka din na nakaturog. Adan may nga oras. Sapay lang ko ba? Tay di kadak katagring.
Iti kasto yung sitwasyon ti anak ta. Saan ko ang magawid ang latta ti agdanag? Aday ta ka manan. Kumarkaro ti sitwasyon no kastalatan tararamidan. Saan ka ngagdanag? Barang makasarita ng tumatlangan. Placido, kitam, ininot nga agmulagat ti anak ta. Siyak man ti makisarita kan kuana. Sige, honey. Parang sikat ka sa una. Chloe iha. Siyak ni babam. At da kami kan mamami di sibay mo. At niya ka din ti marikrik na. Agyaman na ka. Nakasangkot na matlangan dito'y balay, Miguel. Uy, inak partyan dyan tinili mo ang manok idirabi eh. Tapno da pagsangkutan ni tatang. O sige. Tanak man ide magabgaburan ang kataltalunan ni tatang. Anya? Apay amapan ka ijay. Inaklaan kitaan. No, kasanon ti kalawat ti nagaburanda. Saan kan amapan? Ang mga noadag bambantay ijay at tao ni Mayor. Agriri kayo laang. Di ka madanagan. Matupalak tiriknak. O sige, mapana ko. Di ka agbaybayag. Ang mga numadanunan da ka ijay na bayo. Apay nga may ka dito, Miguel. Kaya't ko makita no kasanon ti kalawat ti nagaburan yung ataltalo ni tatang, Boyong. Nanday ta, mulagata mo na na yung bag. Taison to ti ibagam, iti katugangam. Basit langan ti saan ang magaburahan ka dagiti dandanin magapas a kapagayan na. Awanan kayo iti asikin konsensya. Nakatakas kayo. Di mo ibagbagat kasta. Tadagamot ti amok ti pagabgaburan na. Saan nyo adaga? Wen, agpaiso adi mi kukwa. Ngam makonsensya kay kumaman. Dandanin magapas ti pagay ni tatang. Ngam indardara sukit din aginaburan. Gaputanas kan amarugyan kanon. Ang patakdaran daytoy apasat ti dagana. Aday lablaban mi panggap iti ti adaga. Kat saan ko maarumbeng abastalatan garawin na. Tanatorturay kayo kadin ngam ti mismo nga akin kukwa iti daytoy adaga. Agbalbalin kayo nga aga-agaw iti daga. Saan kami nga agagaw, Boyong? Tadamot na ito yung alintag arumbeng kumamasurot. Pumanaw kan ditoy, Miguel. Tama nga no agpinudot takot at dapay maisarsarak ka data. Uray na sakit pa ilang ti sakak at tinagbat ti katugangam. Kat saan kalat nga atrasan? Nakarit ka tadapaltog mo, Boyong. Kung pumanaw kan ditoy, Miguel. Panaw! Sikat pumanaw dito, Boyong. Yak kumaasutan ti paltog ko. Ngam natangkan ti ulam. Pumanaw ka dito, wano paltugan ka. Sumumpat ka! Oy, nakarit ka tadapaltog mo. Kun mayor ti amo. Ngam andan tulat tamot aldaw yung. Sige, kita kayon. Manong matlang tila ko. Nagdayang mo udompay. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nakaturog man ang ti anak ko. Diyos ko, tarapayan niyo kuman ni Chloe. Liyo ka di ipalubos ang mapukaw mi ti kakaiso ng anak mi. Ininot man ang ngagmulagat. Makaring manen. Chloe, agsaw ka kuma. Agsaw ka, tapno jak matunay madandanagan. Sige. Umaya kundi ta, Boyong. Bye. Placido! Anya manan. Anya man ti bagam ti may nakpadinaron dito. Umay ka! Darasam! Kure ka din ako yodan. Ibatan nagbanta mga ni pagkarot na di tao nga kapapat. Ibatak. Inuwadag nak! Anya manan ti bagam. Ure lang yodan nak ni turong iti ulag. Ti anak ta!
agar-aring. Panya. Ang paiso ka ni Agripina. Wen, namintalo. Sakbay ari mo arak iti kwarto na. Isu nga umay katabarang no magkasarita daan. San met lang arutan nga agbalin nga uman ti anak ta Agripina. Wen, isu nga umay kaan. Darasam tay takasarita. Kunak na mabayag kay tinapanam, Miguel. Saan? Nagsubang kami kinibuyong, Amira. Anya? Nadanon mo ni Buyong, iji taltalon? Wen, aday dya mang bambantay ka rin agab-gabor. Kat, anya nga ro tinagsubangan nyo? Imbaga ka saan may parbeng abas talatan gaburan dati kataltalunan ni tatang. Tay tilaksin nga ada ilablaban mo itiray dya adagan. Dandani pahin mabalin ang magapas dagi pagan. Anya nga ro ti kinunada iji abuyong, iti day tanga imbagam. Nanakit din nga agbalbalin kami kano nga agagaw iti daga. Dajay, nagpinudot kami. Inasot na ti paltog na, katimpaturong na kanya. Anya? Diyos ko, imbagta din nakapinaltugan. Natay ka kuman. Saan nakmat nga ta basta patayan, Amira? Di mo amuna niya taray ti panunot na di atao ti mayor. Isuapin na nawakon. Takayat ko pa'y tagbiag gapukin ka. Lumapugaw ka. Tsaka mo na niya ti mapasamak iti biyag ko. Da kayo kinitatang tiraso na natibkara ka iti amin na panubok iti biyag ko, Miguel. Pumayak dito opisina yun. Itamot lang. Okay. Bye. Miguel? Asin ti kinasaritan? Ni atur ni Makaryo. Okat, anyat imbagana. Anya dyan ang kumaipan mo iya opisina na. Ti pagpiansa ni tatang. Anya? Kat, di mo baybayagan na natin mapan. Agrubot kan. Wen, iti kasta. Ijay ton balayo ti pagturugan na inton rabi. Ay, madanangan naklaan. Ang mga nurautan da buyong ni tatang kat patayandan. Numaamon da nakarwaran iti pagbaludan. Saan da nga tamot nga ramidon na ita? Kan may sa? Ado mo ti karo ba yun? Awan langatan ti mangikanawan o kas pagarigan? Tada umay mangdangran kini tatang? Anya nga tanong. Mapanta ka doon inton rabi eh. Anya? Oh, saan mo ka di akayat? Ha? Di mo kayat, kapot ang may santo ni nanang mo ang maturog dito balayo. Saan matkit di ang mabuting ni nanang ang maturog amay may sa dito'y balay? No kasta, mapantang rudkad ka doon ni tatang inton rabi eh, ha? Sige. Apantakad ka doon iti uray sumagmamanula nga rabi di balayo. Tapang palpaliiwan ta kadag iti manggurgura kini tatang mo. Oops! Apo. Nadagsan mo tayo sangarap pa ta kayo nga insangpit ka. Nanang? Naggapan nyo? Apay nga ita kayo lang sumangpat. Napankam na ngayo kada kumari paseng. Nadagsan mo tayo sangarap pa lang tinaibagkat ka. Ado ka di pa iti kinayo yung adiyo na isalog? Ada pa'y 5 aripag. Inaktulatan inutan nga isalog. Saanin, nanang? Bayan nyo, manang danak tulatan ti mapan mangala. Unangam isupay ti panangdan mo anak ko. Ay na, saan yun ang panunutan dayta? Kasaritak tulatan ni Michael, ta isut mapan mangala ija kinayo yo. Alawan nga raw. Taitid ko ti panangdan mo kini Michael. Saanin? Siyak tulatan ti pangtangdan, idulin yung takwar tayo. Tuan da kahit yung agatangan, di magatang yung lata, nga ureawan kami kini Miguel. Alawan anak ko. Angam sa dino tinapanan ni Miguel. Awan samag. Napan ija opisina ti abogado, nanang. Impan na di pagpiansa ni tatang, tapno makarwaran ija pagbaludan. Nasaya at unay no mapiansaan ni Abalaya. Nakaasim at alam mo ko ni ti pagbaludan. Wan nga rod, nanang. Katagyaman ak unay kada kayo. Man nakaawat kayo unay. Rumor ka, tatapat kas. Kapyasan ka. Pagyaman ak, sir. Ay, pagyaman ako na eh. Tatang, ni abogado Makaryo ti pagyamanan nyo. Isuti na nga si kaso iti piyansa yun. Ay,
Saan laan ni abogado makariyaw ti pagyamanak paraw. No di kat urid na kayaw ka ni Amira. Ta kwartayaw tinausara pinagpiansak. Ang bayadak tumot lang na jay. Di yun panunutan na bayadan, tatang. Awan mo't sabsabali ka da tayo. Ribeng na lang at tulungan da kayo. Kanya ti kulam, hepe. Napiansa nila kay Matias katrimwaran. Ha! Pato apanggis. Ah! Apay, anyat mapaspasamak kan kahani. Makapungtutak Agripina. Gapoy timpadamag ni hepe. Napiansaan kanon ni Matias kat nakarwaran. Anya, simperkwensa. Sigurado amang riribok man nga rudan. Talaga. Ngam saan na mabalin. Ngaysot manglapad iti madama panang pagabor ko iti taltalunan na. Mangalak iti kadwa ni Boyong ngagbantay. Iso ti kasayaatan, hani. Tapno saan na makaiskandalo ni Matias. Kanuray si ka, layunam kumamat ti bodyguard mo. Amang ano pagaramidan na ka iti dakas. Siyak, may sa mayor kan nabilag. Kasla nagseba na simot-simot no siyak to may nakaridan. Saan ko akabutang ni Matias nga uray si siyak lang timang sawa keng kuana. Tinagbat ng tupay ni Boyong. Amang ano isublat na kamatatagbatan. Ha! Di nan tumaaramid daydakan niya. May sala nga balat ikatukad tibyak ni Matias. Hello Miguel, kumusta? Anya ti damag dito pagbaludan? Nakarwaran ni tatang Amira. Ha? Agyaman nak Miguel. Kat, ada di taabay mo? Adda, kayat nakakano ang kasarita. Tanda kano ipagana. Itad ko ti cellphone kin ko ana. Sige man nga rod. Kasaritak man ni tatang. Sige. Hello tatang. Kumusta kayon? Amira anak, nakarwara ka ulit ipagbaludan. Nawaya akaon. Pinasayaat. Agtaros kayo pailaan dito'y balay. Agsasangot tayo amang rabi Agawid ako na iti balay anak ka. Unangam nagluto kami kininanang iti pangrabyan tayo. Anya, nakababayin ka niya abalayan umayak pala mga rabi inita. Ay natatang, mabanglos laki ti dagiti linuto no di kayo may makipangan ditoy. Ala, kita agtulat nga roda no makaumayak. Basta agawid akpay. Nabayag nga may na jak na kurkuran dagiti manok ka. Dagiti pala manok ti malagipyo. Basta, umay kayo di balay ha, tatang. O sige, bye. Nanang, Apay Amira, anya ti ibagap takas taunay ti apuram nga imasidag. nakarwar ka nun ni tatang di pagbaludan. Napiansaanan. Ay, nagsaya atan no kasta. Ay kahit umay katimat laang dito'y balay. Agdiretso ka no pa iti balay mi nanang. Nabayag ka no nga minan adina nakurkuran dagiti manok na. Umay matlaang mangrabi dito'y balay tayo. Kasla mapain nga rot nga umay ka no. Anya? Di pa'y kat mabanglas dagiti linuto ta no di umay mangan kat inlauman ta. Wan nga rot nanang. Numapain nga umay makipangan dito'y balay. Kat datayo langan ti dumano ni jay balayo Amira. Alaan ta dagiti linuto ta ijay tayon ton amang rabi Anya? Ayaw na yan, napintas di tangay bagayon nanang. Datayo lang, ti mapan iji balay. Oh, Mayor, apay niya may kayo. Abay, dakas. Iparit mo. Kahit ko lang makita at nagapuanan yon. Kas makita yung ita, Mayor. Basit langan tisan anagaburan. Ngam, kunadagi ti agab-gabor nga ikarigatan da nga ilipas aging gat agsip ngat, Mayor. Nasayaat no kasta. Nang runa, kahit nakarwaran ni Matias iti pagbaludan. Anya, nakaruwaran ti salbag alakay. Wen! Saan mo nga ulitin, pay? Sa dino nga rod ita ti ayan na, Mayor. Iti ka di balay daw, no. Napanpay lang nagpaing iti balay da, Miguel.
Sigon iti damag ko, nagdiretso iti balay da. Ti salot alakay. Inaktulotan ay balay da. Ket patayat mayaw. Tonto! Nagkula! At ka di panunot mo, at ka di linaon taulom. Di kag pampanunot. No inkarautan ni Matyas ket mapatay mo, sigurado ang mairaman aklata, mawatam. Kasano ko mamairaman tinagan niyo mayaw? Tapising kaltulat tangatan. Gaputaan mo ti amin, asikati right-hand ko. No aramidem dayda, anya ko mati atapon da. Iso adi kagar aramid iti pakairamramanak ken pakadadailan tinagan ko. Tanukas tati mapasamak, unaan ka ngay tapon na si Bibyak. Amira, apay nga da iti balkon dagiti linuto yung kininanang. Gaputa nagtulagan mi kininanang, ada tayo laangan ti mapan ija ni tatang. Alaan tayo dagiti linuto mi, ta ija tayo amang rabii. Kasta ka di. Nasayat nga rin no kasta. Tamabayin ka no ni tatang nga umay makipangan dito balay. Ninanang tinangising-asing iti dayta. Ijay tayo namang rabii. Itukot tayo dagiti linuto mi. Italang nga mo ka managbabayin mo't gayam ni tatang mo no. Kakastoy abambanan. Gaputasan ana irwam ang makipangan iti sa bali a balay. Ket, saan nga rod manakidaya? Talaga asaan? Mapanlaeng no mga nakiti kasar, bunyag kuno makipamumpon. Nangato pa imadla di init. Nakman kitaan di gamgaburan da taltalunay. Sino nagtis sa nga pangan asumungad? Agturong damat ditaw. Ay, Matyas. Ay, nagaya mo rita o kadaipi nagita sumungad. Nagiti kakadwami aman nalaon. Ay, kumusta kan, Matyas? Yak namnaman na ito, yapan ang sarong karyo kanya kakadwa. Ay, nadamag may nga dakan. Iso nga imay kamay. Nagyaman na ka. Ay da. Werayak lang makaluwa ito. Panakakita ka na kayo ita. Ala, urayan nak nito. Anday nakalaan dita balay. Ay, ang ngatiin kaalaan, aya. Anday duldulin ko abasay. Inakalaan. Imbag lapag sa sangwan tayo. Pambaran tayo mutan. Tagpipin na damag. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Miguel, ipan min iti tricycle dagiti linuto may kinanang. Yun namon may panidyan ni tatang, sana kam subyan nga laan kinanang. O sige, Amira. Ingkay nga ro di kargan. Taypan ko. Malaman. Ay, bit-bit ko to'y nakakaldero nga inna po, anak ka. Ingkamot alaan hindi kasirola nga ayan ti masida. Intay karga iti tricycle. Una nang. Wala. Iyon na yung laptan. Amira. Ada ka di pa'y alaan tayo ngaypan kadatatang? Tao may kayo tulungan nga bagkat? Diyan linuto may pag sinamit tayo, ti umay mumut bagkatan. O sige, mapan kan. Dayjay, napanan ti asawa, Mamira. Sigurado ang masurpresa ni tatang mo. Tamakita na dagijay nga awit ni Miguel anapan iti balayaw. Sigurado ananang. Bagpagaam to, asaanan amapan iti magabgaburan at altalon niya. Wen nanang. Narigatan, no may sagmakman ni abalayan. Natuok ti mabalod, ken kastamot ti maospital, Amira. Agyaman na kiti singasing yaw. Napanagrali tayo iti sango ti balay ti mayaor kakadwa. Bareng no iti day tanga ramiden tayo. Maamiris na amadi dagiti aramiden na kada tayo akatalunan na. Ay, well, Matyas. Sige, ingkamay. Alaway. Agkikita tayong tulangan itong madanaw tiralay. Ay. Limag antibarukong ko. Iti panang sarong karda kanya.
Kan nagsaya at Jim Bagada. Amapan kami agrala iti sango ti balay ni Mayor Placido. Tatang, Nah, ni Mikil. Isu da ita dimta nga naka-tricycle. Ay, adot karga ti tricycle tatang, dituin balayo ti may panganan. Kitikas ta, makapagsasango tayo amin. Iso ngayon nala kung dito iti linuto da amira kanana. Anya, nagsaya atay. Kung napanunod yung adituin balay, ipagsasangwan tayo. Ala, ibabata nga rudan, nagiti linuto yung ataraon. Pun tatang, angem andaman pa'y damagan. Anya na ita? Dagiti mat kakadwa tayo amanalon dagiti naggapo dito balayo. Anya ti may day maga? Sinarungkaran rak, tanadamag da, anakarwara ko niti pagbaludan. Kan insingasing da, amapantay to agrali iti sango ti balay ti Mayor. Oh? Anya arason nyo yung agrali, tatang? Gapo iti panang pagabur ti Mayor iti taltalunag. Adi pa'y naapit, dagiti pagay ka o. Napintas day ta asing-asing dagiti kakadwa tayo tatang. Wen, masapul akong di na rin tayo ni Mayor. Gapo iti pan nakadadaal dagiti dandanin maapit na pagay. Magririg ti cellphone ko. Asino nga tamot ti umawawang. Ni matgayam Chari a sekretaryak. Hello, Chari? Ada ka di problema tay mawag ka? Ay, agyaman no awan parikot. Makaamu ka pa'y lamang kita kadagiti tao tayo. Tsaka muno ka ang makarwar ti anak ko dito yung ospital. Aging gaita, di pa'y makasao. Nakariingan, iso na lang tasaan mi pa'y makasao. Sapay la kumachari. Agyaman na kiti panangikarkararagyo iti anak ko. Okay, sige nga Rudan. Bye. Apay anagbayag ka anag subli, Miguel. Di amumi kan nanang katapag subli ka. Gaputa ado ti istorya ni tatang, may papan iti panang pasyarken ko na dagiti kakadwami amanalon. Anya? No kasta, naamuandan ang nakarwaran ni tatang iti pagbaludan? Sinarungkaran da? Wen, katamong, adain singasing da kini tatang. Anya day jay? Mapan kami kano agrali iti sango ti pagtangan ni Mayon. Anya? Ay sus, sana mabalinday ta, Miguel. Diyak kayat nga ramidin yung ti kasta. Kan, kapay kumahamapan kayo pa'y laagrali. Gapo iti panang pagabor ni Mayor iti taltalo nyo. Amuyo mat, apagpatakderan na kano iti eskwilaan. Agpapan pa'y amira. Sana may parbeng abas talatan pagaboran na dayjay apasot ti taltalo nyo. Nang runa, kat adda pala ang pagay kendandanidan magapas. Uray pa'y. Delikado ti plano yung amapan agrali. Nang runa kat mismo pa'y asango ti pagtaangan ti Mayor ti kayatyo papanan. Amira, rebeng na lang akong di na rin mi dagiti maringar aramiden kada kami ni Mayor. Na naman na tinulayo ang manok abalayan. Agit itlogan, ti pinartimi kini Amira abalayan. Isuan na ta ba? Wala, agkaldo kalata. Abrutem, ti saan mo unay apampanangan ide-ide pagbaludan. Ay man abalayan. Tapno adan to pamigsak inton mapan kami agrali kada Miguel. Ay na, tatang. Ay anyon. Saan yun nga irengreng ti ginaburanda atal talon? Talon damat day jay. Kukuha naman day jay adaga, tatang. Sana mabalin na basta latan gamsawan da ti karbengan ken kalintigan mi akatalunan da. Dandanin magapas di pinagaburan na. Pagpatakdaran ka nung amin iti eskwelaan day jay abalayaan. Uray pa'y abalayan. Sana mabalin na basta pagaburan dalatan. Adumot ti gastos ti agtalon. Isa lumaban kami. Mayor, nakumpleton ti gabor. Mabaling yun akasarita na engineer. Tapnurugyandan nga ipasdak ti eskwelaan, Mayor. Wan, awagag to buyong. Naske na marugyanan ti patakdere kapagadalan. Saan tungatan nga agriri nila kay Matyas, Mayor? Oray agriri. Ha, awan ti maramidan na. Tasan na mo talaga.
Talagak met. Di ba magtobay? Ay, saan lang at ibab ti maramanan na, no siya, ti masarang na mayor. Buyong, ulitak. Saan ko akaya ti may ramraman no agaramid kay ti saan amay kanatad? Iso tanangam, ha? Tanangam ti karaw mo. Tamang ano siya ti mang tibab keng kalok. Amira, rabiin, yung mapaya di kay paymatla agawid kada katugangam. Nila ang nanang timapan maturog ije balay da. Itulnog ni Miguel enton madamdama sa agsubli ditoy. Maturog kayong agasawa di balay. Uwan tatang, nagtulagan ni kini Miguel akaduan da kayo pailaan. Sa anak mo't amabuteng agmay-may sa maturog ditoy. Amo mi dayta. Narigat na naon kaduayo ditoy. Amangan nurauten da kayo dagiti tao ni Mayor. Dabuyaw, tidak nakamatay. Uwan tatang, isuda mati ka kon kontrayo saan aya? Saan ko akabuteng ida? Padasin da ka may rautan. Makipinatayak ka na kwada Tatang, kaya't may ni Miguel anatal na kumamot kan ti panunot yo. Lumakay kayon. Saan tungagtal na ti panunot kao? Aging nga si bibiyag ti mayaw. Basta mo ti tinadya buyaw. Anya? Isuda ti mang parparigat ka na sayaw. Ti cellphone ko. At tao mauawag. Ni kayam, senyora. Ano nga tatibagana? Hello, senyora. Boyong, itay pa'y nga uawagak ti asawak, gamti mat sumungsungbat. Amang ano nakaturugan, senyora? Kastangat Agriring mat ti cellphone, ang di nasungbatan. Iso asikan ti napanunot ko nga inawagan. Adda ka din nasisita nga ibagayo kini Mayor, senyora? Pakibagamtuman, asakbay asumrag iti munisipyo inton bigat. Dumawas tupay dito ospital. Taapay, senyora. Basta ibagam, nga na napatag ka ibagak kan kwa na. Iso asapaan nanto ti umay. O sige, senyora. Ibagak to kini Mayor, ti imbagayo. Amira, sabi na kumanta. Nakasagana ka. Kayat mo. Tiyan niya. Among latan dito pa'y balayo, ti pagkapasamakan, ti umunali na ilo ta. Di na kumamanin pa'y daman. Sika talaga. Ay, makamu ka malangan. Tinto man lar aramidam na bikatan. Lilaw nak, Amira. Saan, Miguel? Anya saan? Kunak no syakti mo na. Gamadan mo na ang inayat mo. Saan? Saan napod na dita? Siksikalahan tinayat ko. Apay nga rod, asan ka abirhin? Asino ti mo na anang ipaayam itibagim? Saan ka ngagsangit? Sumbatam ti saludsod ko. Ano din nakayatan? No karimon na kon. Kaputasan asikatiin mo na kanyag. Sige, tawaya ka mangisin na kanya kon, Miguel. Awan ti mabalin ko. Nung mapukawan ti panagayat mo kanyak gapulaan iti daytoy an nadoktalam. Saan, Amira? Tsak kaya't ngagsinatan. Tsak may duran ang mapukaw ka kanyak. Apay nga ron ang sigaran na kiti nadoktalam. Gapot at ti amo kat sisyak lang. Ti lalaki ngay nayat mo. Kinunakmat. Siksikalaan, Miguel. Di mo kumay makatigas na. To saan ka matan ang nasinaw? Makamu ka. No saan ka mo matitibang bagak? Nadalos ti konsensya ka nang ibaga. Asikalaan, ti lalaki nga ay ayat siksikalaan. Amira, parbagon sapay lang itay rimor ni Miguel. Tay bumangon na awan mo't ni tricycle na. Wan tatang, ada ka no papanan na, iso asinapan natin nagawid. Papanan na kano aya.
Yak man amo. Di namat imbaga. Di na magmukumaat tapno amom ti pang birbiro kam kenkwana no sana makasangpag. Jak mat din namagan tatang. Anya nga ron ti pagluganam ita nga agawid. At damay ti tricycle ni Edward akaruba tayo. Kasaritak tulangan. Agpaituludak kan kwa na. Sige, mayat mo't na ita. Uray sakton ti mapan mangibaga ka ni Edward. Hanggang aguray ka man. Apaya kasta na ti matam. Ah, Nagsangsangit kan samay. saan tatang? Saan na ka nagsangsangit? Awan na niyaman na daytoy tatang. Miguel, arak matan ti sinangom abigbigat. Ba anak lang, nanang. Kahit ko tuminom. Adda ka di parikot yung agasawa. Alam, da tayo mat amin, edi tinagsasango anang rabi eh. Anya ayat ti paging inumam iti nasangar. Awan, nanang. Kahit ko lang tuminom. Saan mo mabalin ngayon bagaktipon, no? Hoy, Miguel! Ah, No awan parikot mo. Apay nga rod anay mayon ka. eh. Kwa, nanang. Anda lang nalagip ko. Nagapa kay samot kini Amira. Taapay adi mo kadwa nag-away. Saan, nanang? Apay nga rod adi kay nagpuyog si Mangpat. Anya ti rason. Kwa. Gaputain lutuan na palang ni katugangak iti pamigatan na, nanang. Uwan. Dahita ti rason. Iso adi kam nagkuyog. Angam, inaktumutla, sukunan numanam nama. Sige, di mo nga rod baybayagan asukunan. Tadito'y tumatla ang balay ang mamigat. Adalinuto ka na imas asida tayaw. Yan tumanatan ti ibagak ka ni Mikel. No agdamag tumanan may papan iti nadoktalan na kanyak. Ti cellphone ko. Sino nga tayo mga awag? Hello? Kumusta ka, Amira? Ayaw plasido. Kung nagmano nalipata mo, titimag ko, Amira. Iti ka ano man? Saan ko ang malipatan ti demonyo akaskan ka? Tangiwat mo. Kung nagmata sa yadam, di magisarita ka niya. Apay imawag ka manan? Awawaga kita ni Miguel ngam di nagsongsong batan. Iswasikan tinawaga. Anya ti ibagam iti asawak. Ibagam kanya akong, saktong ti ibagakan ko na. Kaya't ko ngay baga kang kuwanang ngay sardeng nan, timang sogsog iti amam. Nagririri ka po iti kinaburan mi atal-talunan na. Saan naman asugsugan ni tatang ko Anyasan, edento tadda na kay dalon kanya. Pagpagaam ti asawam, no kayat mo anatal na ti biyagyo. Anya? Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.